Hello friends, welcome to Deiva Study Center. Today topic Nature Vocabulary. Sun, சூரியன். Moon, நிலா. Sky, வானம். Air, காற்று. Sea, கடல். Tree, மரம். Leaf, இலை. Plant, செடி. Vine, கொடி. Flower, பூ. Wave, அலை. Soil, மண். Root, வேர். Earth, பூமி. Stone, கல். Rain, மழை. Thunder, இடி. Lightning, மின்னல். Rainbow, வானவில். Cloud, மேகம்.
forest காடு volcano எரிமலை river ஆறு lake ஏரி falls அருவி pond குளம் fire நெருப்பு hill குன்று stream ஓடை. Thank you for watching. Please like, share, subscribe my channel. Keep support my channel.